Mob qaug noj ntshav hauv tsev me nyuam tsis zoo nkauj cia ntev nawb mog ib tsoom viv ncaus niam tsev sawv daws. Yog thaum lub qhov loj tuaj nws khov yuav khaj nyaim tau cov me nyuam qhov loj hlob tuaj mus puv rau koj lub tsev me nyuam li ntawm no. Thaum kawg yuav raug phua txiav tsev me nyuam tawm pov tseg. Kuv cov viv ncaus niam tsev sawv daws, tus mob no ntawm kuv muaj tshuaj ntsuab kho zoo, koj tsis xav mus phua hlais koj lub tsev me nyuam, qhib siab lug los kho tus tshuaj ntsuab ntawm no mus, koj tus mob yuav zoo tau los ntawm tus tshuaj ntsuab no. Pom phum sai zoo sai thiab tsis ua huam mob laug rau koj tus kheej. Xav tau tus tshuaj kho sau ntawv hu kuv Suab Yaj tau os. Noj cov tshuaj rau ces zoo li nws yeej zoo, muab hais ces yeej zoo kiag mas. Yus nyob no los yus nyob yus no tsis hnov mob, yus nias li ntawd los tsis hnov mob thiab. Zoo li nws nqig zog, zoo li yus lub plab yeej me zog ntawd mas. Kuv mob tsev me nyuam na, mob tsev me nyuam mus Nyab Laj hais tias mob ung thư lawm no, kuv kom kuv tus ntxhais yuav pab cov tshuaj rau kuv noj na, es kuv yog tus ntawd nyob teb chaws Nyab Laj os. Es kuv zaum no es kuv pais cuv no Nyab Laj hais tias, lawv hais tias zoo no, es kuv zoo siab kawg li os, zoo siab rau koj tias koj muaj cov tshuaj kho kuv os. Nyob zoo niam hluas Suab, hais koj paub tias noj koj cov tshuaj ces kuj zoo lawm ntau os, ua rau yus lub tsev me nyuam nws nqa siab thiab yus tsis tso tso zis li yav tas los lawm thiab. Qhov coj khaub ncaws dawb es tsw ntxhiab tsw phem no nws kuj tu lawm, tsis muaj tus ntxhiab tsw tsw li ntawd no. Tej neeg khaub ncaws dawb ntawd tsw tsw ntxhiab yus tsis nyiam ntawd kuj tsis muaj lawm na. Thiab ua rau yus lub ntsej muag tshiab tau tuaj, thiab ua rau yus tsis nkees nkees li yav tag los lawm, yus kuj nquag lawm thiab. Nyob zoo os, yeej ok tas lawm ntau na, yeej zoo kawg nkaus li os. Kuv noj kiag li ib ob hnub ntawd ces qhov mob li lub plab chaub es kuv nyiaj tsis txaus ntawd yeej zoo os.